वदतु. The text 17, shloka 17 we did last week. So anybody want to do quick revision of Padachchedanam and Artha before we move forward? Anyone want to try? I'll make it bigger for you. Okay. Now anybody wants to try? On first line. महोदय सत्यस्य ते सदृश आत्मनः अन्यं वक्तारम् ईश विबुधेष्वपि न अनुचक्षसे. समीचीनं. सत्यस्य ते इत्युक्ते तव स्वदृशः सदृक् इति पदस्य षष्ठीविभक्ति इति अत्र भवति. सत्यस्य तव स्वदृशः आत्मनः अन्यं. अत्र सर्वत्र अत्रापि विभक्ति विसर्गः अस्ति. अत्र विसर्गः. सत्यस्य तव सदृशः आत्मनः अन्यं वक्तारम् ईश हे ईश इति सम्बोधनं विबुधेषु अपि न अनुचक्षे. सत्यस्य वक्तारम् इति अन्वयः. सत्यस्य वक्तारं यः सत्यस्य विषये अथवा तत्त्वस्य विषये यथावत् सत्यमस्ति तस्य विषये वक्तारं यः वक्तुम् उपदेष्टुं समर्थः तं न विबुधेषु अपि न अनुचक्षे. अनुचक्षे इत्युक्ते न पश्यामि. रैट्. न अनुचक्षे. चक्षे पश्य चक्षुः. न अनुचक्षे न पश्यामि. विबुधेषु अपि विबुधः पण्डिताः अथवा सुराः देवाः. देवेषु अपि देवगणे अपि तव स्वदृशः कोऽपि सदृशः अथवा स्वदृशः स्वयमेव द्रष्टा स्वयमेव सर्वं जानाति. अन्यः कोऽपि भगवन्तं सम्पूर्णतया न जानाति. स्वदृशः स्वस्य द्रष्टा स्वयमेव. आत्मनः विषये अन्यं भाषितुम् अथवा उपदेष्टुं योग्यम् अथवा समर्थं न पश्यामि. किमर्थम् अग्रे? Anybody want to try? Soumya Bhagini? सर्वे विमोहितधियस्तव मायये मे ब्रह्मादयस्तनुभृतो बहिरर्थभावाः. सर्वे विमोहितधियस्तव. I think धियः तव. सर्वे विमोहितधियः तव मायये मे. So sarve vimohitadhyah, this is one section in terms of artha. Sarve vibhudaah, sarve devaah
अथवा सर्वे पण्डिताः ज्ञानिनः सर्वे अन्ये सर्वे ज्ञानिनः विबुधाः इत्यस्य देवाः अपि परमज्ञानिनः अपरोक्षदर्शिनः देवं भगवन्तं नारायणं अपरोक्षज्ञानिनः इति what is अपरोक्षज्ञानी? You might have heard aparoksha. What is aparoksha? Aparoksha. Paroksha nasti. Paroksha nasti. Paroksha means? What is paroksha? Paroksha bhutakala. Litlakara. What is paroksha? दृश्यते न दृश्यते पर अक्ष अक्षि so aksha means netra netrasya para means puratah nasti iti paroksha. So what is aparoksha now? पुरतः अस्ति पुरतः अस्ति तो प्रत्यक्ष. अपरोक्ष मीन्स् प्रत्यक्ष. परोक्ष शब्दस्य विरुद्धशब्दः प्रत्यक्ष इति. So generally we don't call these who have like special understanding or specially they with deep meditation or with a special knowledge which comes after deep sadhana. They can understand Deva or Bhagavan, Sri Hari in an elevated stage. So we don't generally call them Pratyaksha Jnaninaha, Jnani, or we generally call them Aparoksha Jnani. Aparoksha also means Pratyaksha. But this, why we call Aparoksha? Because Pratyaksha could mean Sarvada Sada Te Bhagavantam भगवतः विषये किंचित् ज्ञातुं सर्वदा शक्नुवन्ति तथा नास्ति. अपरोक्षज्ञानिनः मीन्स् तेषां विशेषज्ञानमस्ति भगवतः विषये परन्तु तेपि सर्वदा न ज्ञातुं शक्नुवन्ति. सर्वदा ज्ञातुं तस्य विषये ज्ञातुं सर्वदा समानरूपेण एव ज्ञातुं न शक्नुवन्ति. तो कदाचित् तेषामपि भ्रमः भवति भगवतः विषये तस्य सामर्थ्यस्य विषये तस्य लीलाविषये तेषामपि कदाचित् क्वचित् भ्रमः भ्रान्तिः भवति. भगवद्विषये अपि कदाचित् तेषां द्वेषः अपि उद्भवति. कदाचित् द्वेषः इत्युक्ते किञ्चित् विरुद्धाभिप्रायः तेपि इति कारणात् एव ते सर्वे विबुधाः देवाः अपि विमोहितधियः विमोहितधियः धियः इत्युक्ते बुद्धि. ते सर्वे अपि विमोहितधियः अथवा तेषामपि बुद्धिः भ्रान्तियुक्ता अस्ति. अनन्तरं तव मायया इमे. अत्र पदच्छेदनं कथं भवति? मायया इमे. तव मायया विमोहिताः सन्ति. माया तस्य मायाशक्तिः अस्ति. तो माया आच्छादनम् अज्ञानस्य आच्छादनं बन्धः अस्ति तेषामपि. इमे सर्वे विमोहिताः सन्ति. अनन्तरम् अग्रे भगिनि. ब्रह्मादयस्तनुभृतो ब्रह्मादयः तनुभृतः बहिरर्थभावाः बहिः अर्थभावाः ब्रह्मादयः इट्स् लॉर्ड ब्रह्मा आदयः ओके आदय इत्यादि ओके तनु भृतः I don't know that Mahoday.
तनुभृत् तनुभृत् पदस्य बहुवचनं तनुभृत् पदस्य बहुवचनं तनु इत्युक्ते शरीरं भृत् इत्युक्ते धारिणः शरीरधारिणः ब्रह्मादयः अपि ब्रह्माणं ब्रह्मा इति तेषाम् अग्रजः सर्वेषां देवानां देवगणः अस्ति तस्य अग्रणी अथवा मुख्यः सः ब्रह्म चतुर्मुखः तदारभ्य ब्रह्माणम् आरभ्य सर्वे देवाः तनुभृतः तेषामपि शरीरमस्ति शरीरम् अनित्यं तेषामपि शरीरमस्ति जीवः तु नित्यः परन्तु शरीरम् अनित्यं नाशः भवति प्रलयकालपर्यन्तं चतुर्मुखब्रह्मणः शरीरं भवति अनन्तरं तस्यापि नाशः इति तनुभृत् शरीरं यदि तेषां शरीरम् अस्ति तदा बहिरर्थभावः भवति बहिः इत्युक्ते बहिर्मुखः अनन्तरम् अनन्तरम् अर्थभावः अर्थ अर्थ विषयः विषयकामना अपि भवन्ति सर्वेषामपि तेषामपि भावः चित्तं मनः विषयान् कामयते एव because they tanubhrataha so everybody has some nobody is perfect as Narayana iti artha nobody is perfect so you are the best to give me upadesha agre kimasti तस्माद् भवन्तम् अनवद्यम् अनन्तपारं सर्वज्ञम् ईश्वरम् अकुण्ठविकुण्ठधिष्ण्यम् निर्विण्णधीरहमु हे वृजिनाभितप्तो नारायणं नरसखं शरणं प्रपद्ये पदानां छेदनं कुर्मः कथं कुत्र तस्मात् भवन्तम् अनवद्यम् अनन्तपारं सर्वज्ञम् ईश्वरम् अकुण्ठविकुण्ठधिष्ण्यम् एकपदं निर्विण्णधीरहमु अत्र पाठान्तरपि वर्तते यथा निर्विण्णधीरहमहो इत्यपि अस्ति अथवा निर्विण्णधीः अहम् उ इति कर्तुं शक्यते निर्विण्णधीः अहम् उ हे वृजिनाभितप्तः नारायणं नरसखं शरणं प्रपद्ये सामान्यतः सुलभ एव श्लोकः तस्मात् इति पूर्वोक्तविधानमस्ति पूर्वोक्तपङ्क्तिः पूर्वोक्तवाक्यं यथा त्वमेव समर्थः अन्यः कोऽपि उपदेष्टा तवादृशः न वर्तते इति पूर्वमासीत् तस्मात् कारणात् भवन्तम् अनवद्यम् अनन्तपारं भवन्तम् इत्युक्ते त्वां भवन्तं यु आल् नो दिस् भवन्तं त्वाम् अनवद्यं what is anavadyam अनवद्य इत्युक्ते दोषरहित so vadya means nindaniya
अनवद्य मीन्स् अनिन्दनीय निन्दनीय कदा भवति कश्चित् निन्दनीयः when there is some dosha in him दोषः कस्मिंश्चित् अस्ति चेत् सः निन्दनीयः अथवा गर्हणीयः भवति यदा तस्मिन् दोषाः न सन्ति दोषरहितः अस्ति गुणाः एव केवलगुणाः एव उत्तमगुणाः इत्युक्ते उत्तमगुणाः एव कल्याणगुणपरिपूर्ण इति वदन्ति नारायणं सर्वदा दोषरहितः सः अनवद्यः तम् अनन्तपारम् अनन्तपारं easy what is अनन्तपार अनन्तादपि पारः परे अस्ति अनन्तादपि परे अस्ति beyond infinite unlimited unlimited anantaparam beyond unlimited so it's just even not impossible to even fathom his mahat or his mahati his leela sarvajñam sarvam janati iti sarvajñah ईश्वरं प्रभुः सर्वस्य प्रभुः इत्युक्ते नियन्ता सर्वस्य जगतः नियन्ता सः ईश्वरः अकुण्ठविकुण्ठधिष्ण्यम् इति पदमेकं धिष्ण्यम् इत्युक्ते धिषण अथवा धिष्ण्य इति धिष्ण्य इति अत्र बहुव्रीहि अस्ति धिष्ण्य इत्युक्ते स्थानं तत्र तस्य धिष्ण्यम् इत्युक्ते अबोर्ड् one who has this kind of abode iti dhishnyaha tam iti द्वितीयान्तपदम् अस्ति धिष्ण्यं धिष्ण्यः इति बहुव्रीहि अकुण्ठविकुण्ठस्थानम् अकुण्ठविकुण्ठगृहम् इति अर्थः कर्तुं शक्यते अत्र गृहम् इत्युक्ते यस्य गृहम् एतादृशस्य स्थानम् एतादृशम् अस्ति कथमस्ति अकुण्ठमस्ति विकुण्ठमस्ति what is akuntham vikuntham what is kuntha kutra nivasiti narayanasya वैकुण्ठ महोदय वैकुण्ठमेव विकुण्ठम् इत्यपि उच्यते वैकुण्ठ why it is called vaikuntha विकुण्ठ अस्ति इति वैकुण्ठ what is vikuntha vikuntha means what is kuntha just kuntha means kuntha kuntha means some shortcoming पूर्णता नास्ति इति कुण्ठ so vikuntha is opposite of kuntha vikuntha so that is why tatra परिपूर्णत्वम् अस्ति तत्र तस्य लोके वैकुण्ठलोके विकुण्ठत्वम् अस्ति इति कारणात् वैकुण्ठम् उच्यते तत् सः लोकः विकुण्ठं बिकास् तत्र कुण्ठता नास्ति कुण्ठता shortcoming something missing परिपूर्णत्वम् अपरिपूर्णत्वम् अपूर्णत्वं नास्ति पूर्णत्वं बिकास् इट् इस् अ मोक्षस्थानं मोक्षस्थाने सर्वं परिपूर्णं भवति इति वैकुण्ठं विकुण्ठधिष्ण्यम् अनन्तरम् अकुण्ठ सेम् मीनिङ्ग् अकुण्ठ तत्र कुण्ठता नास्ति इति धिष्ण्यं तत् स्थानं निर्विण्णधीः अहम् उ इति to emphasize like like you find in Bhagavad Gita also many times aham means why it is like why saying why evameva
अहमु निश्चयेन इति निर्विण्णधीरः अहं निर्विण्णधीः अहं निर्विण्ण means adrishyam अथवा mixing with God. what is that? Nirvana, not is nirvana. Nirvinna. Oh, okay. So the nirvinna is the word coming from nirvinna is like a hatasha or just is given up. Nirvinna. This padasya moolam kim asti nirvinna vid iti. Vid sarve jananti praya, right? Vid. What is vid? Veti. Veti. To know. To know. Or to know means to experience, right? To be conscious, consciously experience. With. So nirvinna, opposite of that. Vinna means one who knows. Nirvinna, one who doesn't know. Doesn't know means not actually like a jnana knowledge, but nirvinna means he doesn't have bodily chesta. What do you call somebody? If you want to translate that to English, you can do that. Is it not aware, Mahoday? Aware. So I don't feel it when somebody touches. Not nirvinna. So it is like when you totally lose your shakti or consciousness, sajna, so then you become nirvinna. So everything you are drained out. Nirvinna. Nirvinnadhihi, mama buddhihi nirvinna asti. So it has. So I don't know now. I'm totally lost. Nirvinnadhihi. I don't know what to do. Nirvinnadhihi. Aham वो निश्चयेन हे इति पुनः संबोधनमस्ति अथवा you can also sometimes use हे as a आश्चर्य अथवा उद्गारवाचक पदम like ho. That's why some pathantara other texts they also just make it ho. Nirvinnadhihi aham ho. Ahamaho. Nirvinnadhihi ahamaho. So there is a patantara is also there. Ahamaho. Nirvinnadhir ahamaho. Like this. Means aham aho. Like that. Aham aho. Nirvinnadhihi aham aho. Rujinabhitaptaha. Aham rujinabhitaptopi asmi. What is rujinam? Rujinam पापम् अथवा दुःखम् अपि अस्ति दुःखाभितप्तः अथवा पापाभितप्तः अथवा दुःखेन अभितप्तः बेटर् देर् दुःखेन अभितप्तः दुःखितः इति अभितप्तः ऐ एम् जस्ट् अभितप्तः burnt अभितप्तः दुःखेन अभितप्तः पीडितः अहं नारायणं नरसखं शरणं प्रपद्ये अहं शरणं गच्छामि प्रपद्ये तस्य शरणं गच्छामि कं शरणं गच्छामि नारायणं नरसखं नारायणं कोई नारायणं अस्ति नारायण नरशकं नराणां शकी
Friend of all. Friend of all. वदतु महोदय. Friend of all human beings. बट् तस्मात् पूर्वं नारायणम् अस्य पदस्य अर्थः मीन्स् किञ्चित् नारायण like Ramayanam, like Rama's journey. So is it like journey to Lord Krishna, Lord Vishnu? Narayanam, we know Narayana, Narayana, Narada always chants Narayana, Narayana, right? It's So, Yana is Ayanam is like going, right? Now they to Marga. Marga. Marga or Katha also. It means Katha, means Vrittanta. Or, yeah, and Marga, Narayana. Generally we know Hari, Krishna, Vishnu, but Narayana, padasya arthaha, nishpatti katham bhavati, na ara ayana. There are many, like at least 100 meanings are there for this one word, Narayana. But the popular couple of them, what I remember, I don't remember all 100. But I have some book which has all 100 meanings. Na ara ayana is one meaning. Nara ayana is another meaning. So ayana means marga. Naranam. Nara also means Neera. Neera means jalam. Jale vasati, that is one meaning. Jale vasati at marga, tasya ayanam. That is one meaning. Or naranam vishaye naranam iti nara. Naranam, nara means manushyaha, manavaha, tesham gatihi, margaha, paramagatihi, paramagatihi iti narayana. Or na arayana. Ara means papa. So asya na ara asmin papani na santi iti Narayana. There are many meanings are there. So Narayana. So the Supreme Lord Harihi tam Narasakham Narayanam Narasakham. Narasakham. What is Narasakham? Nara means we know Manusha. Why is Manusha called Nara? Mitram. No, Sakha is Mitram. But why is Manusha called Manava, like we are called Nara? Nishpatti. Arjuna. Arjuna is one meaning. So Arjuna Sakham, because why is Arjuna Nara? We all seen the TV serial, right? Nara Narayana. So why is Arjuna is Nara? Considering him as his friend. No, friend is okay, but so Nara Narayana we all know. Narayana Krishna Narayanasya avatara iti. But with him, when Arjuna is portrayed in all the serials, movies, or katha, or the pictures, right? Narayana. So Narayana is Sri Krishna, because there the katha is that Narasya avataraha Arjuna, Narayanasya avatara Sri Krishna. So there was a Rishi called Nara. Vishnu avatara, there was a Narayana as a Rishi also. So there is a katha in some Purana that these Nara and Narayana Rishis, as they took a birth and then Nara Narayana, they did a lot of tapasya.
in the Badrika Ashrama in the Himalaya. Also, there is a story that Narayana, this Urvashi was born of Narayana. So Narayana Narasakam. Nara, that is in Atra Narasakam means that Arjuna Sakha. That is why in Atra Krishna Avatarepi Dwapare Sri Krishnasya Avatara, Narayanasya Avatara Sri Krishna, Arjunasya Avatara Naraha. So they are all Mitra Rupena. Yatha Naranarayana Avatare, Yatha Te Tau Munirupena Tayoha Avatara Abhavat Purvam Tadapi Tesham Tayoho Mitrata Asit Tayo Madhye. Idanimapi कृष्णावतारकाले अर्जुनस्य सखा एव नरस्य सखा नरसखम् इति एकः अर्थः. So other अर्थ तेलङ्गाना said नर is मनुष्य. So मनुष्यस्य सखा मानवस्य सखा मानवस्य सखा मित्रं किमर्थं तस्य सहायं करोसि संसार बन्धनस्य मोचनार्थं सहायं करोति इति नरसखः. So my question was, we looked at some couple of meanings of Narayana padam. Atra nara padasya arthah kaha? Nara iti padam dhru iti asti mula padam. Dhru ityapi pratipadikam asti. नर तस्य नर इति अपि प्रातिपदिकं भवति यथा अधिकदिशा अस्ति तथा. नृ इति पदस्य मूलार्थः अस्ति ज्ञानमिति. यस्य ज्ञानमस्ति सः नरः अथवा यः जिज्ञासुः अस्ति सः नरः. One who seeks knowledge is nara. Otherwise all other प्राणिनः सामान्यतः जिज्ञासवः भगवद्विषये जिज्ञासा न भवन्ति तथा यथा मनुष्यः भवति नरः इत्येव. with the hope that this manushya prani is kinchit tasya jignasa bhavet, with that hope we are being called nara. It is up to us now whether we are good to be called nara, fit to be called nara. So narasakham sharanam prapadde. Another, anybody want to add the grammar special here? Sakha shabda Telangan Mode. What is the pratipadikam of only sakha? Anybody want to add? Sujata Bhagini. Nobody? Sakha. Can anybody look up? Other Rupani, Bhakta Rupani. Somebody is ready. Nobody? I've done this. Is it Sakhi Mohde? Padarupani, so Vivaktarupani, Patatu Kripi. Sakhi Shabdasya, Pullinge. I didn't look up. Ilangon. Shakha Sagidatta. In Sagidatta, Akara Pullinga Shabde. Sagidatta, Sagitva, Shakita, Shaki. You are asking this different shabdas? No, just Vivaktarupani. Vibhakti-rupani, okay. In the Pullinga. Okay. Shakaka, Shakaihi, Shakaha.
No, not Shaka. Sakha. Sakhi iti ह्रस्वैकारान्त पुल्लिङ्गम् अस्ति. So this, please recall, revise. Yeah. We all used to do it before, right? In the Shabda Rupavali, Rupa Chandrika, in our olden classes. Sakha. Anybody got Sakhi Shabda? ह्रस्वैकारान्त पुल्लिङ्ग शब्दः. Sakhi Mahoday. Sakhi, Sakyau, Sakyah. That is Trilingam. Oh. Dirgha that is Dirgha. Look at Hrasva Sakhi. Pullinga. These are special, right? This sounds like a Ravi Kavi. Sakha, Sakhayo, Sakhayam, Sakhayam, Sakhayo. Sakhayam, Sakhayo, Sakhin. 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 Sakhya, Sakhibhyam, Sakhibhi. Sakhibhi. Sakhe, Sakhibhyam, Sakhibhyah. Sakhyo, Sakhibhyam, Sakhibhyah. Sakhyuhu, Sakhyoho, Sakhina. Sakhyo, Sakhyoho. Sakhyau, Sakhyoho, Sakhishu. Yeah. Sakhishu. Sakhi. Sambodhanam. Yeah. Sambodhanam. He Sakho, he Sakhe, Arvind. Sakhe, Sakhayau, Sakhayah. Yeah, he Sakhe, Sakhayah. प्रथमाविभक्ति एकवचनमस्ति सखा. प्रातिपदिकं तु ह्रस्व इकारान्त सखी पुल्लिङ्गे. सो प्रातिपदिकं रवि कविवत् इति भाति, विभक्तिरूपाणि किञ्चित् भिन्नानि सन्ति. सखा इति प्रथमा एकवचने. सखा, सखायो, सखाय. कवि कवयः इति कविशब्दस्य रूपाणि हरि हरयः. अत्र सखा इति प्रथमा एकवचनं. द्वितीया किं भवति? सखायं. करेक्ट्? द्वितीया सखायम्. अत्र नरसखम् इति द्वितीया अस्ति. सामान्यतः किं भवति? सामान्यतः अत्र समस्तपदम् अस्ति. नरस्य सखा, रैट्? यथा राजमित्रं भवति चेत् राज्ञः मित्रम् इति राजमित्रं भवति. इत्युक्ते किं भवति? समस्तपदे किं भवति? ह्रस्व इकारांत पुल्लिंग शब्द सखी का शब्द. ह्रस्व इकारांत सखी. नरस्य मित्रं. सो समस्तपदे किं भवति? एनिबडी? You have studied all this samasta, this samasa, etc. Pullinga narasya rupam bhavati. Sakham. यथा राजपुरुषः अस्ति चेत् राजपुरुषः, राज्ञः पुरुषः षष्ठी तत्पुरुषमस्ति. नरस्य सखम्. यथा राजपुरुषः अस्ति चेत् राजानां राज्यपुरुष. राज्ञः पुरुषः राजपुरुषः. सो वाट् इस् राजपुरुष मीनिङ्ग्? अर्थः कः? पुरुषः राज्ञ इव. इव न, तत्पुरुषः अस्ति. तत्पुरुषः राज्ञः पुरुषः. one who belongs to raja, rajasevaka. Somebody in his parivar, rajasevaka. So now if you want to say narasya. See, now Rajapurusha becomes a new word, right? And Rajapurusha. So that becomes Akaranta Pullinga, Rajapurusha.
So now if you want to make a द्वितीया एकवचनं राजपुरुष प्रातिपदिकस्य द्वितीया एकवचनं किं भवति रूपं राजपुरुषं षष्ठी एकवचनं किं भवति षष्ठी एकवचनं राजपुरुषस्य. Means what I am saying is, once it becomes a samasta pada, the vibhakti rupani yatha tasya uttara padam asti tatha tasya rupani bhavanti. Sarvani rupani, right? Generally you see. Yeah. नर फलं पुल्लिङ्ग अस्ति चेत् Narana. What is the uttara padam? Uttara pada you have to check, right? Uttara padam kim asti? पुल्लिङ्ग अस्ति अत्र सखा सखा इति अस्ति. If you split it, vigraha tasya narasya sakha iti bhavati, right? It is not narasya sakha, because second uttara pada is like sakhi, right? Moola pada is sakhi, it's whose pratama vibhakti is sakha, not sakha, correct? It's not like Rama. It is like sakha iti asti. Just now you read, right? Vibhakti rupani sakhi padasya पुल्लिङ्गे सखा इति अस्ति. नरस्य सखा इति भवति विग्रहपदं विग्रहवाक्यं नरस्य सखा इति. So when you combine it, it should have taken the same form as the uttara padam, which is sakhaya. So if it's prathama vibhakti ekvachana of the samasta padam, after combining it, it should have preserved narasakha, right? Narasakha, not narasakha. So here it has become narasakha because ditya vibhakti, this has become like a rama pada, akaranta pullinga, narasakha, narasakha, narasakho, narasakhaha, narasakham, narasakho, narasakhan. So tatha rupani idanim bhavanti. Parantu if you look at the samasa rules, then what it should become narasakha, right? Because uttara padam asti sakha pratma ekavachanam, so it should have become narasakha, narasakhayav, narasakhayah, right? Narasakhayam ditya ekavachanam, narasakhayam, narasakhayav, narasakhin. Do you all agree? लिङ्गं भवति महोदय. Lingam is not changing. We are only talking about the rupani. Linga will, whether it is narasakha, sakha is also pullinga, right? It's not changing the linga. Sakha is not strilinga. Sakha, sakhaya is pullinga. So in this total narasakha is also pullinga. When it is samasta padam. Narasakha, narasakhayo, narasakhaya, narasakhayam, narasakhayam, narasakhin. But now instead of that narasakha, narasakhayam, now it has become narasakha. It is like a Rama. Narasakha, narasakham. Why is that? बहुव्रीहि कारणेन अन्यपदस्य प्रदानं भवति. करेक्ट. अत्र बहुव्रीहि नास्ति, परन्तु अत्र सामान्य नरस्य मित्रम् इति अस्ति, नरस्य सखा. So also if you remember, what is this one? काशी राज काशी अथवा काश्याः राजा. So that's Kashipura, Kashi Nagaram, we all know that. So Kashipurasya to Kashi. I don't want to use Nagara or Puri. Kashyaha Raja iti vigrahavakyam asti. Tasya samasthapadam kim bhavati? काशी राज्ञः
काशीराजा काशी राजा what about this काशीराजः huh? no काशीराजा या काशीराजा काशी राजा इति न भवति राजः काशी राजः if you remember if you Bhagavad Gita काशीराजश्च कुन्तिभोजश्च काशीराजश्च वीर्यवान् काशीराजश्च वीर्यवान् it is not काशीराजा च वीर्यवान् it is not there right काशीराजश्च काशीराजः च वीर्यवान् so it is akaranta pullinga रूपेण एव प्रयुक्तः अस्ति तत्रापि काशीराजः च वीर्यवान् so when the raja shabda raja iti vigrah पृथक् प्रयोगः भवति चेत् राजा इति राजन् नकारान्त शब्दस्य राजा इति भवति so if that comes in a समस्तपदं तस्य परिवर्तनं भवति अकारान्त पदे परिवर्तन if it is used in a समस्तपद उत्तरपद काशीराजः रामराजः okay? if it is before that is different raja rama but after uttarapade रामराज दशरथराजः रघुराजः अयोध्याराजः it just becomes a simple akaranta pullinga roopam though the raja is originally rajan iti padam so here काश्याः राजा समस्तपदे काशीराजः तथैव नरस्य सखा is when we use समस्तपदं so it changes to akaranta pulling nara sakha so anybody remember the sutra for this we have studied this maybe not or some of you already know this we have studied the samasa in levels you can remember तत्पुरुष समासे उत्तरपद प्राधान्यम् अस्ति asti but just specially because when we say rajnyah purushah there we are not changing anything but especially for this raja and sakha shabda sakhi that is sakhi is the pratipadikam right rasvaikaranta rajan and sakhi shabda there is a special paniniya sutram asti you can find out maybe next week it's the homework find out what is the sutram which changes this rajan and sakhi shabda coming into samastapadam which the rule says that in the samastapadam it becomes the akaranta pullinga. "50 minutes I wanted to finish the whole thing today. One shloka. Can be stretched as we wish. Okay, next one completed it. Shri Bhagavanvacha Bhagavataha Uktihi आरभते अत्र Shri Bhagavanvacha Prayena Manuja Loke Lokatattvavichakshanaah Samudharanti Atmanam Atmanaiva Shubhashayat अत्र किं किमस्ति प्रायेण मनुजाः लोके लोकतत्त्वविचक्षणाः समुद्धरन्ति हि आत्मानम् आत्मना एव अशुभाशयात् this is simple prayena what is prayena generally in general I mean like in general अथवा बाहुल्येन अथवा बहुशः मनुजाः मनुष्याः मानवकुले जाताः येषां मनुः प्रजापतिः अस्ति स मनुजाः लोके अस्मिन् लोके लोकतत्त्वविचक्षणाः अत्रापि
किञ्चित् विभजनं कुर्मः. लोकतत्त्वविचक्षणाः. वाट् इस् विचक्षण? विचक्षण कुशल, कुशलाः. सः विचक्षणः अस्ति कस्मिंश्चित् विषये. So that means कस्याञ्चित् कलायां. So in something is vichakshana means he is daksha, kushala iti. Vichakshana, chaksha again coming from the chakshu shabda. Netra, here chaksha means who keeps an eye. Vichakshana, he is very observant, he is kushala. Loka tattva vichakshanaha. Lokatattvam pashyante iti. Lokatatvasya vichakshanaha. So lokatattva, what is lokatattva? Dharma. The mundane, I mean, like the material, I mean. Material apya bhavati athva generally loka is may not be only this loka and chaturdash bhavanani, all the loka. So all tattva loka tattva vichakshanaha. Tattva means satyam. So who asya lokasya viषये lokasya satyasya viषये vichakshanaha, इत्युक्ते they are careful, observant they santi, te samudharanti, uddharanam kurvanti, upari pragatim sadhayanti. Katham hi इत्युक्ते पुनः निश्चयेन आत्मानं इत्युक्ते स्वस्य स्वयमेव आत्मानं आत्मना एव आत्मना स्वेन एव अशुभ आशयात् इति पदमस्ति. अमङ्गलानि विषयात् अशुभं न भवेत् अथवा अशुभ आशय अथवा अशुभमार्गः, नीचमार्गः, कुत्सितमार्गः अथवा अधःपतनात् इति. अधःपतनं न भवेत्. तथा विचक्षणाः भवन्ति, कुशलाः भवन्ति. कुत्र ज्ञानं लभ्यते, ज्ञानिनः के सन्ति, पण्डिताः के सन्ति, के उपदेशं कर्तुं समर्थाः सन्ति, ते सर्वं सर्वदा विचक्षणाः सन्ति. तत्र येषां परिचर्या कर्तव्या, शुश्रूषा कर्तव्या इति ज्ञानपिपासः भवन्ति, ते सर्वदा आत्मना एव आत्मानम् उद्धरन्ति अधःपतनात्. किं तेषाम् उद्धारः भवति. So this is again similar to Bhagavad Gita vakya, right? Atmana eva atmanam uddharet. There is a line there. Atmaiva atmano bandhuh atmaiva ripuratmanaha. Atma eva atmanaha bandhuh mitram. Atma eva ripuratmanaha yatha. So how we push ourselves, that is how we become. If we are friendly to ourselves, if we want to improve ourselves, progress ourselves towards whatever marga we want, so we seek that marga if we are really hungry for that, and then seek and find ways to do it. Where there is a will, there is a way. In whatever, whether you want to go up or down, either way there is a marga. So we can stop here today. Adhyatana. धन्यवादः महोदय. धन्यवादः. धन्यवादः महोदय.
So don't forget that homework next week with this Samastapadam, Sakhi and Raga. It's easy to find out. धन्यवादः नमस्कारः नमस्कारः महोदय नमस्कारः। धन्यवादः